Baby, uyivision yami. Ubuwena bakho fills me with inner peace. Umoya ebunande ungihlala esifubeni ususile. Ihliziyo yami nanginawe izwa ubumnandi. Ngivumela ngakho ubuhlobo obuqinileko nawe. Commitment. I'm committed to you. Ngithanda yonke into ngawe. Ungizwisa ubumnandi. Ungenza ngithande impilo. I'm proud. I'm proud ukuba nawe empilweni yami. I'm proud, yes. My confidence is above. Ukuba nawe empilweni yami fills me with inner peace. Ungivule ihliziyo, ungisule inyembezi. Angizisuli nakancane nanginawe. Abangani bami bayazikhipha. Bafuna ukuthi sikhambe nabo. Nakhibe awuyi angiyi. Nakhibe bazongihalisela ngekhambo labo. Baby, ngiba ukubahalisela ngokusala nawe. Ngifuna ukwenza izinto nawe. Eqiniseni, I will change if you want me to change ezinye zezinto kimi. Obviously, kunezinye zezinto emntwini that you can change. Ezinye angeke. Ngendlela leyo, ngizimisele ukuba into enye nenye ofisa ukuthi ngibe ngiyo. Just to be with you. Connected. I'm connected to you. Ngaphandle kwakho, ngifisa ukungabi lilitho emhlabeni lo. And ngingathaba ukufa nakungangivakatshela nakhibe angeke ngaba nawe empilweni yami. In this world, ngifuna wena wedwa. Ngizifuna nginawe. Ngiyazinikela kuwe. I'm all yours. Zenzele umathanda. Ngingiwakho. Ngiyakuthanda. Ngikuthembisa ukukuthanda ngalokho onakho nonganakho. Ngikuthembisa ukukuthanda ngalokho enginakho nenginganakho. Ngizokwanelisa. Isibawu sami ukuthi ungabi into engingayifuni empilweni yami. Don't cheat on me. Ungangidlali. Ungangizwisi ubuhlungu. Eqiniseni, I tend to leave abantu abangizwisa ubuhlungu. Ngoba kubuhlungu ukuzwisa umuntu omthandako ubuhlungu. Ngisho ukuthi if nawe uzokwenza lokho, ngizokhamba. Ngibawa ukuthi ungangizwisi ubuhlungu. Ngiyakuthanda ukukuthanda. Unakho konke engikufunako emntwini engifisa ukuhlala naye. Into nje, I can't stand ubuhlungu engabuzwisa umuntu engimthandako bese ngibuye ngicalane naye ngemehlweni claiming ukuthi ngiyamthanda while I'm internally hurt ngenxa yakhe. Kubuhlungu ukuzwisa umuntu omthandako ubuhlungu. Sithandwa sami, don't hurt me. Ngiyakuthanda. Kunezinye zezinto umuntu angakwenza zona umxolele nibuye nithandane. Ezinye kukwamukela ukuthi zenzekile. Nakhibe awukhona ukhodlelela ubuhlungobo, kubona uzengayo. Lokho kuzihlonipha. Lokho kuzwela ubuhlungu. Ngamane uthi ithando lami linama-terms, linethele. Akuthwenyi. Mina ngibona kubalulekile ukuthi ngikufikise lokhu kuwe. Ngiyakuthanda ukukuthanda. Ngiyakuthanda ukukuthanda. Unakho konke engikufunako emntwini engifisa ukuhlala naye. Ngiyakuthanda ukukuthanda. Ngiyakuthanda.